Duboko u čarobnoj šumi, među bujnim zelenim drvima i šarenim cvetovima, stojala je mala koliba. U njoj je živelo sivo mače po imenu Keti. Njegova krzna bila je meka i pufnasta, a oči velike i tužne. U večerima, kada su zvezde bleskale izvan prozora, Keti je sedio kod prozora, mečtareći o tome da ima barem jednog prijatelja. Keti se osjećao samotno u ovoj čarobnoj šumi. Pokušavao je mnoge pute smuljati druge životinje, ali su sve izbegavale. Čudne i neverovatne stvari dešavale su se u ovoj šumi. Noću, mesec je osvetljavao mistične staze, a vetar šapuće tajne. Jednog večera, Keti je odlučio krenuti na putovanje, u potrazi za istinskim prijateljima. Spakovao je svoje male stvari i preuzeo prvi korak u svet magije i avanture.